Stojol te Diose, ja' yu'un ya me xjil te jun aviso ta atojolik, ya me xnojpijex tale jiche kermanotak. Y li' me ya jtsob jbatik la jkalix nax, y ich'a talel te atut k'u'ike, ch'ala tal abajik, melel ja' jun muk'ul k'in ya jpastik ta skuenta yalbeyel wokol te Diose. Amén. Ja' yu'un ya jk'opon te Dios, amados hermanos, ya xjachotik ta snopel sk'op Dios. Vamos a orar y comenzamos te ta skuenta yalel sk'op Diose. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini ta skuenta sbi Kajwal Jesús. Te bin ut'il wokol awal yu'un kuxul Dios te la staix yorail te ya jnopatkotik te ach'ul k'ope, la jkich'atixkotik ta muk', ya jk'ankotik Kajwal te sumetuk ak'ojt ta atojol te awich'ojibal ta muk'e, teme ay ma la jna'kotik spasel, teme ay ma ba la jichuk pasel ya sk'an te bin a te la jpasixkotike, pasbonkotik me perdón, ma me xana'lamonixkotik, ch'aybonkotik ta awo'tan a kuxul Dios, ja' jk'optik ta atol ich'a jtat. Koltayawon ejuk ta snopel, ta sk'asesel, ta ya'iyel te ach'ul k'ope, ak'bon te revelación, te unción awu'une Kajwal, ja' jk'op ta atojol ich'a jtat. Ja'at nax muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Ay jun k'ayoj ayal: "No te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios", te xchi, hermanos. Xu' ya taj lugarik. Pero te tut k'ayoj ayal ta tseltal, ay ta sjun Dios, amado hermano, ts'ijbabil jilel ta Biblia te wa'iy te tut k'ayoj ayal. Yu'un ba ma ba kalbeyejat, xchi. Teme yak ach'uune yak awilbey yutsilal te Diose, te xchi. Ja' yu'un te pregunta ta sjajchibal kermanotak, ¿jaytuhl wan te lilamalotik ta yutil te sna te Dios te ya jk'an a kilbeytik yutsilal te Diose? ¿Ay bal mach'a ya sk'an a yilbey yutsilal te Kajwaltike, amado hermano? ¿Cuántos quieren ver la gloria de Dios?, te xchije. Te jo'one yak. Y ya ja' yakotik ta snopel talel te wojchaje, yak yak'bey ta nopel talel te jalwanej yu'un Dios, te ay yutsilal te Dios te ya sk'an a ya'botik kiltik y te ya spas compartir sok te jo'otike, te xchije. Pero ya kiltik, amado hermano, ta sjun Dios ta banti sjun Éxodo capítulo 33 k'alal ta 18. Diosuk me ya skoltayotik bajel. Ja' sakube k'inal ini jich ya yal te sk'op te Diose. Ja' yu'un jich la yal te Moisés: Ja' wokoluk, xchi, ak'bon kilbat te awutsilal, xchi. Away, amado hermano, ka'iytik te sbinal te yak yalbel te jalwanej yu'un Dios, ja' te sbijil Moisés te bayelix tiempo ts'ijbabil jilel ta Antiguo Testamento. Ay bayel mach'a yal, pero ja' la yilbey yutsilal Dios te mach'a ayik ta banti jich tiempo ta Antiguo Testamento, ay xchijotik, amado hermano. Pero ma ja'uk nax la xu' la yilbey yutsilal te Diose, sino que te Diose, amado hermano, ya sk'an a ya'bat ejuk, a ya'bon ejuk, a ya'botik ta pajal te ya kilbeytik te yutsilale. Pero ¿bin ya sk'an ya jpastik? Te ya kiltik, ja' li', amado hermano, te ya kilbeytik te j-abat yu'un Dios Moisés sbijil, kermanotak, yak sk'oponbel te Diose. La sk'opon te Diose, la yalbey: A'bon kilbat a te awutsilale, te xchije. La sk'an, la wan skejan sba, la wan spajkan sba, ma jna'tik wij wan ta sk'anel, yak wan ajk'otaj wan ta sk'anbeyel ta stojol te Dios yu'une, te yakuk x-a'bot yil te yutsilale. Ja' te yu'un te jo'otike, kermanotak, teme ya jk'an te ya kilbeytik ejuk te yutsilal te Diose, ya me sk'an jiche te ya jk'anbeytik te Dios te yakuk ya'botik kilbeytik jiche te yutsilale. Pero ¿bin nax tuun a te ya ya'botik te yutsilale? ¿Bin a te yutsilale? O ¿bin ya jtajtik a, bin yak ataj a, bin ya jtaj ek a te k'alal ya ya'botik te yutsilal te Diose? Bayel te bin ya jtajtik tey, amado hermano. Pero ya sk'an te ya jk'anbeytike. Amén. Te ya x-ochon ta ora nax, amado hermano, ¿jaytuhl mach'a ay ta chamel? ¿Ay mach'a ay k'ux ta sbak'etal ja' k'ajk'al ini? Teme ay awokol ta chamel o ay awokol o ma jna'tik bin yilel te awokole, k'opona te Diose jich te bit'il la spas te Moisés, k'anbeya te Diose ak'a ya'bat awilbey te yutsilale. Porque ya ya'bat awil te yutsilale. Pero ya sk'an ya xk'opojat, ya sk'an te yak aleje, ya sk'an te yak ak'anbeye, ya sk'an te ma xlujbat ta sk'anbeyel te ya ya'bat awil te yutsilal te Diose, porque teme la yal te ya yak' yu'unix ya yak' ta ilel abi, kermanotak. Ja' yu'un ya xk'axotik bahel ta ora nax te tema ja' k'ajk'al ini, kermanotak, ja' te jich ya yal: Kajwal, a'bon kil te awutsilale. Ja' te tema yu'un jich ja' sakube k'inal ini: Kajwal, ak'bon kil te awutsilale. Ko'tanuk xkilbat te awutsilale, ko'tanuk xka'iyjuk te awutsilale. Manchuk ja'uk nax te ay mach'a ya xtal a la jkone, la jka'ibeyix o la jkilbeyix te yutsilal te Diose. Manchuk ja'uk nax, amado hermano. Manchuk ja'uk nax te ay mach'a yan ya spas a testificar te la la yil ya'iybeyix o la yilbeyix te yutsilal te Diose, sino que también ya sk'an ya ya'bat ejuk te ja'ate, pero ya sk'an ya kale, ya sk'an ya jlejtik ta pajal, kermanotak. Ay jun te yutsilal te Dios la yal te kich'tik nojptesel y ts'ibajbeyilel ta sjun Dios. Ay la jun te yutsilal te Diose te ma ba ya xju' ya spas compartir porque ja' nax yu'un stukel. Pero ay bayel ta chajp te yutsilal te Dios te ya ya'bat ejuk, te ya sk'an te ya ya'botike, te ya sk'an te ya ya'botik jmulantik ejuke, kermanotak. Pero jun xan buelta ya kal te ya sk'an ya ya'bat stukel te Diose, pero teme ja'at ma ba yak ak'anbeye, bin ut'il k'an ata te yutsilal te ya sk'an ya ya'bate. Te la ka'iytik te ay yutsilal jp'ij, pero ma xlok' ku'un ta yalel te Shekinah te xchie, ma la spas compartir stukel como ja' nax yu'un stukel te yutsilale. Pero teme ya kiltik bajele, kermanotak, teme ya atajik ta ilele, ay bayel te yutsilal te ya la sk'an ya ya'bat ejuke, te ja' te ya kiltike. Ma me xlok' ku'un ta sk'asesel ja' te bin ts'ijbabilik ta ch'in k'ane, amado hermano, porque ayik la ta ch'in hebreo k'op. Pero ay banti ju' ku'un la sk'ases ta tseltal te bin a te bin ya sk'an ya yal te yutsilal. Jich ut'il te ay ta banti te ta yutsilal 1 te la jka'beye, ja' te ya la ya'botik sbujts' k'inal te xchi. Te k'alal ya xtal ta jtojoltik te yutsilal te Diose, amado hermano, te yutsilal jow, xchi wan ba jna' ja' te ta hebreo numeración, ta banti hebreo k'op 19:35 ya yal, ja' la sbujts' k'inal te xchi. Teme ja'at ayat ta mel-o'tan, ja'at ayat ta wokol, ma jna' bin a te la spojbatix te sbujts' k'inal ya awa'iye, te Diose, kermanotak, ja' sakube k'inal ini ya la sk'an ya ya'bat te yutsilal yu'un ya sbujts'naj k'inal yak awa'iy a. Pero ya sk'an yak ak'anbey jich te bit'il Moisés: Kajwal, ak'bon kil te awutsilal te ya yak' te sbujts' k'inale, xchi'ukotik ta sk'anbeyel, amado hermano. Ya sk'an te ya jlejtike, kermanotak. Te ay te yan yutsilal ja' te gloria kabod te xchije. Ja' te la jlej ta, ya jlejtik ta ora nax, kermanotak, te ta ch'in diccionariotik, kokoyal Dios te ay te ch'in diccionario. Ayuk me ch'in paciencia awu'unik, ya kiltik bajel, amado hermano. Bin a sk'an ya yal te ta 35:19. Melel, kermanotak, ya kaltik, es que ay te jdiostike. Ay bayel yu'el, jich bayel yu'el. Pero te yutsilale lom bayel, kermanotak, ja' yu'un ya sk'an ya spas ya'bat ejuk te xchije. Ya kilbetik te yutsilale, kermanotak, te gloria kabod te xchije, ja' te bit'il la ya'bat, ya la spasat yak'at ta ich'el ta muk' te xchije. Porque ya yal te ta diccionario yu'un te ay, ma jna' bin la jtijbeli, pero la snik sba. Te ta diccionario Chávez te xchije, jich ya yal te ya ya'bat te reconocimiento de la grandeza o importancia de una persona, acto de dar honor a alguien te xchije. Bayel sdefinición, kermanotak. Pero parte yu'un te ya sk'an ya ya'bat te yutsilal te Diose, ja' te jun k'ajk'al ya yak'at ta ich'el ta muk'e. Te ma yu'unuk ja'ukat yak ale te yak xich'otat ta muk'e, sino que ja' ta skuenta, kermanotak, te yak ak'opon te a Diose, te yak awalbe: Kajwal, ak'bon kil te awutsilale. Y k'alal Dios ya ya'iybat te ak'ope, amado hermano, ya me yak'at ta ich'el ta muk'. Ya me x-ak'botat ta, ya me, bit'il ya kal ta tseltal, ya x-ak'otat ta na'beyel aba. Aunque ma ba ya xna'botat aba a te ta najil toje, pero te ta skaj te yutsilal te Diose, a ja' me hermano ini, ja' jich ay abi, xchi me ak'oblal. Pero ja' me te bin leke. Ja' Dios ya yak'at ta ilel, ja' Dios ya stejk'anat ta sit te yantik ants winiketike. Ma yu'unuk ja'ukat yak atoy aba, sino que ja' Dios ya yak'at ta ilel, como ja' te yutsilal k'ohtix ta atojole. Pero ya sk'an ya jlejtik, kermanotak. Te yoxebal te gloria yu'un o te yutsilale ja' te tifara te xchije. Ya yal, bin a sk'an ya yal ta tseltal, la jk'asej jtebuk ta tseltal, kermanotak, ja' te ya xmuk'ubat espiritualmente, kermanotak, ja' te sch'uunel awo'tan te ya xmuk'ube. Pero ya sk'an ya jk'anbeytik, kermanotak, jich bit'il te Moisés: Kajwal, ak'bon kil te awutsilale te xchije, kermanotak. La sk'anbey te Diose y te jo'otike, amado hermano. Si teme Moisés bayel ta chajp la yilbey yu'el, la yilbey yutsilal te Diose, kermanotak, pero ma ba ilawil te Moisés bayel ta chajp bin la sta, bayel ta chajp bin la yil, k'opoj sok te Diose, a'bot yil yu'el, a'bot yil te yu'el te Diose, kermanotak. Pero te Moisese nok'o sta k'op: Kajwal, ya jk'an ya kilbat te awutsilale. Y te jo'otike ay wan ma ya xkilbetik te yu'el te Dios hasta ahorita. Repente ochelotik to talel ta snopel te sk'op te Diose, pero te Diose ya kalbat ja' tsakub ini: K'ambon te yak aka'bat awilbon te kutsilale. Y te k'alal yak awilbon te kutsilale ya me kak' te ya xmuk'ubat te sch'uunel awo'tane, te xchi. Te manchuk ya xtub te sch'uunel ko'tantike, sino que bejbeuk muk'ubel, pero mach'a te ya yak' ya xmuk'ub te sch'uunel ko'tantike, ja' te yutsilal te Diose. Ay xan te yan te yutsilal Dios ja' te tohar te xchie, ayal te ta laj k'ases ta tseltale, kermano, ja' te sts'anabul te xchie. Te sts'anabul te Diose, kermano, te Diose lom yan a te st'ujbilale, lom yan a te sk'ajk'ale, xlipet, mayuk mach'a ya spajaltay sba sok te sk'ajk'ale o te yutsilale, kermanotak. Pero te Diose ya la sk'an aya'bat'ejuk te jichuk laj lom t'ujbilat, jich te bit'il t'ujbil stukele. Ya kiltik ta yan ajlan koel, amado hermano, ayal te yan yutsilale ja' te bit'il ya la xt'ujbil. Ay laj ka'iy la yal te jalwanej yu'un Dios y bayel mach'a jich ya spas testificar, amado hermano. Te k'alal ma to la ochemik talel ta stojolal te Diose, mero xi'bal ya la xi'bel, xiweltik la sba te sit yelaw te ants winike. Como lom chopol, lom ma lekuk te skuxlejale. Pero k'alal ya la xtal ta stojol te Diose, k'alal la yik' ta yo'tan te Diose, kermanotak, ya la jich la xk'ot te bit'il ya la xjeltabot te sit yelawe. Ma ba ja'ukix sit te mach'a ya xmilawanej, te k'ajk'al winike, te k'ajk'al antse, pero yu'un k'ot ta stojol te yutsilal te Dios te ak'o te t'ujbil ya xk'otixe. Ya kiltik xan yan yutsilal te Diose, amado hermano, ja' te ya la xch'alotik te xchi. Como te yutsilal te Diose, kermanotak, como te Diose, perdón, lom t'ujbil stukel, mayuk mach'a ya xu' spajaltaybel te st'ujbilale. Y jich te bit'il t'ujbil stukele, kermanotak, ya la sk'an ayak'ejuk te yak akich'tik ch'alel te xchie. Ya la sk'anejuk te ya kich'tik ch'alel te xchi te Diose. Pero te yan te yutsilal te Diose, amado hermano, jich ya yal, ja' te ya la ya'botik lamal k'inal te xchie. Mach'a te mayukix lamal k'inal ta yo'tan, spisil ora xiwen, spisil ora animalix te ya la o'tan, jich te bit'il ay mach'a ya xnutsot yu'un ya ya'iy sbae. Pero mayuk mach'a ta nutsel yu'un, pero jich ya ya'iy sba. Pero te Diose, amado hermano, ya la yak' lamal k'inal te k'alal ya xtal te yutsilale. Y ya sk'an ya jk'anbeytik te ya ya'botik te slamalil k'inale. Te yal te ay bayel ta chajb, amado hermano, ya xwi'lon bahel ta yan, ja' te ya la ya'botik cobertura te xchie. Ya la ya'botik jun manto, ya ya'botik te ya spasatik cubrir te yutsilal te Diose, o ya smokotik a te ta yutsilal te Diose, kermanotak. Te ya yal te yane, ya yak', bixchi, ya yak' p'ojluk xchi. Ya yak' te ya xp'ojle, ya yak' te ya x'ayin abundancia te xchi te gloria, te ta gloria kabat te xchi. Ya yak' te ya xp'ojl te xchie, te ta yan gloria, ta yan yutsilal te Kajwaltike, ya yak' te ya xjalaj te xchie. Ya yak' te ya xtij xchi te yan te slajibalix te yutsilal te ay ta número 12, ya kiltik, kermanotak, ya la yak' te ya xtij. Bin a te ya xtijle? Bin ora ya xk'oht ta pasel te k'alal ya xtijlixe? Ja' te k'alal bin ora jue'mix o te lekix ay te xchie. Ja' yu'un jich, kermanotak, te yutsilal te Diose ya sk'an ya smal ta jtojoltik, ya sk'an ya yak' ta jtojoltik, ya sk'an te yakuk xk'oht ta jtojoltik te yutsilal te la jkiltikix bal cha'oxp'ale, kermanotak. Bi yu'un te ya sk'an te ya xk'oht ta jtojoltike? Como yak me xchajpanbelotik, amado hermano, yakotik me ta chajpanel yu'un jun k'ajk'al ya xtal ya yik' bahel te iglesia yu'un. Y k'alal ya yik' bahele, ya sk'an te ja'uk jun iglesia te ya xtij, ja'uk jun iglesia te lekix ay te xchie, kermanotak. Ja' nok'o jich nok'o schajpanbelotik te Diose, pero ya sk'an ya jk'antik ejuk, kermanotak. Te mach'a ay tut ach'ixetik yu'une o te ay ch'in ala keremetik yu'une, normalmente te jnantik antsetike ya k'alal ya jich te ya xtaltik ta temploe, ya xch'albeyik yalajol te ala ach'ixe. Pero ja' xan teme ch'in ach'ix ma xyak' sba ta ch'alele, bin yak awut? Ay nix te naniletik te ya ya'beyik ch'in nujkul. Ma ja'uk a te apas mandar, ak'a ta tesel te awalajole. Ak'a ta otsel te awala listón, ma jna' bin ya awalik te ya ch'albeyik te yalajole. Ak'a ta otsbeyik te yala tak'in, yala chikine, como buen t'ujbil ya jk'antik ya xtal te kal jnich'nabtike. Ja' nix jich te ala kereme yak ajuxbey te yala k'u'e, o yak atesame amajole awut te ala kereme. Te Te ja' te yak awalbe, lok'esa me, ak'a me ta xo'tel a me ajolel lom najt me ix. Bi yu'un? Como yak ask'an, yak ak'an te t'ujbil ya xtal o ya xbehen te awal anich'nabe, jich nix te Diose yak sk'anbel, kermanotak. Te yakuk kak' jbahtik a ta ch'alel, yakuk kak' jbahtik ta muk'ubtesbel k'inal ka'iytik, ya sk'an, kermanotak, te yakuk kak' jbahtik a te ya xtal ta jtojoltik te yutsilal te ya sk'an ya smal ta jtojoltike. Ya kal jun xan vuelta te jtatik Moisés. Bayel vuelta la yilbey yutsilal a te Diose, bayel vuelta la yilbey yu'el a te Diose. Pero ya kiltik ta versículo te ta Éxodo 33:18, la yal: Kajwal, ak'bon kil, xchi. Ak'bon kil, ko'tanuk xkil te awutsilale, xchi. Y bin k'oht ta pasel? A'bot yil. Pero bi yu'un? Como la sk'an. Amén. Ya kiltik xan ta ora nax yan, amado hermano, te jun jtul winik ants o jtul ants te ta sjun te Diose, te bin ut'il la yilbe te yutsilal te Diose. Ay nakal, amado hermano, pero ay wan ajojbe, pero bin ut'il ya kilbe yu'el te Diose o bin ut'il ya kilbe yutsilal te Diose, ay wan xchihotik. ¿Cómo es posible te ya kilbe yutsilal te Diose? Hermanos, ilawil ta banti ta sjun evangelio yu'un Juan ta capítulo 11, ya kiltik bahel ta verso 39, y Diosuk ya skoltayotik, kermanotak. Ya kiltik te jtul ants, amado hermano, k'oht wokol ta yutil sna. Ayin tal tulan wokol mel-o'tan ta yutil te sna te jnantik ants Marta sbihil. Ya kiltik bahel te sk'op jich ya yal, la yal te Jesús: Lok'esajik te tone, xchi. Pero te Marta te swix te mach'a chamen, la yalbe. Ah, bueno. Te Martae, kermanotak, te ta yutil sna te jnantik Marta, ya ka'iytik ayin mel-o'tan. Bi yu'un te la ayik ta mel-o'tane? Yu'un la ay sbankil yijts'in te bit'il chamen, xchi te sk'op te Diose. Cham te yijts'ine, cham te sbankile. Chamix. Ja' yu'un la yal: Talaj te maestroe, talaj te kajwaltike, kermanotak. Julaj te ay a te banti muk, la smuk te yijts'in sbankil te mach'a chamixe, la yich' mukel. Como chamix, jich te bit'il ya jpastik te jo'otike, amado hermano, k'alal la xway sbak'etal te familia ku'untike, ya jkanantaytik jun ajk'abal. Te abi ta scheb ak'ajk'al, ya mientras ya yich' xchajpanbel a te banti ya yich' k'ejbeyel te la abak'etale. Ta scheb ak'ajk'al ya yich' k'ejbeyel ta banti ya yich' otsel a banti te la yich' chajpanele. La yich' k'ejbeyel, la yich' xmukel, xkaltik, amado hermano. Pero talaj te Jesuse, xchi. K'alal la jul te a te ta banti ay te mukenal ch'enel, la yal mandar te kajwaltike: Lok'esajik te tone, te xchie. Porque ma ba la yal ya ba la k'an alok'esik toni, ma'uk. La yal mandar te kajwaltike: Lok'esajik toni, xchi. Pero te Marta te swix te mach'a chamel la yalbey: Kajwal, tujix, xchi. Como xchanebalix k'ajk'al a, xchi te Martae. Ayix chanebal k'ajk'al te mukul te winike. Jna'ojtik, amado hermano, ay ya kaltik ta li' ta mundo mundial kaltik, te mach'a chamenixe te yoxebal k'ajk'al tujix, xchi. Ja' yu'un normalmente te k'alal la xway sbak'etal te winik ants ach'ix kerem, ja' k'ajk'al ito ta xchebal k'ajk'al ya yich'ix otsel ta ch'en, porque te ma'uk ya xlok' yik', ya xlok' kik'tik, hermanos. T'ujbilotik, pe k'alal la xway te jbak'etaltike lom tujotik. Pero la yal te Martae: Tujix, Kajwal, como chanebix k'ajk'al te ochix ta ch'ene. Pero te bin, amado hermano, ya kil bahel ta xk'axotik li'. Perdón, li'. Te Marta, amado hermano, la yilbey yutsilal te Diose. Awa'iy, amado hermano, mukulix chaneb k'ajk'al te winike. Tujix, xchi te ta sit te ants winike, tujix, bistuk xan yak ajam, Kajwal, si repente o busk'ijemix te sbak'etale, xchi wan, xchiotik wan ya jk'optike. Ma wayikix sbak'et, ja' xanix wan chajal te yal abakele, tojo xanix yak ajam, xchi te Martae. Pero ya kiltik ta banti verso 40, kermanotak, jich ya yal: Ma ba lajuk kalbatix, xchi sk'oblal te Martae. Teme yak ach'uun ya me awilbey yutsilal te Diose. Bin xchi sk'oblal te Martae? Yu'un ba ch'ayix ta awo'tan ja'at, Marta, xchi sk'oblal. Te la jkalbat te bayelix tiempo, te la jkalbat teme ya xch'uun awo'tane, yak awilbey yutsilal te Diose. Bin ya jtajtik li' ta banti cheb versículo ini, amado hermano? Bin a te k'oht ta pasel li' ta lugar ini, kermanotak? Repente ora nax ya kaltik, ja' te cha'kuxajteso te mach'a chamenixe. Simple nax kaltik. ¿Qué fue lo que sucedió aquí? Normalmente ya kaltik, te cha'kux talaj te Kajwaltike, cha'kusesot la lok'et talel. Pero hermanos, te bin ok'ol bin a te ya jk'an te ya kiltik ta ora ini, amado hermano, como abetik ta tema yu'un te yutsilal te Diose. Ja' te k'alal cha'lok'esot talel te winike, amado hermano, tey la yak' ta ilel a te yutsilal te Diose. Ja' yu'un te ya k'alal ya xtal te yutsilal te Dios ta atojole, spisil te bintik chamen, spisil te bintik ma ba kuxulix ta jkuxlejaltik, amado hermano, o ya kich'tik cha'kuxajtesel. Ay wan mach'a ya xtal ta stojol Dios, amado hermano, te ya xbojon porque teme ma ba la xbojone, le seguro li' ayikix pajel te kermanotak ya xtal yul a'tayon, ay xchijik. Ja' xanix por obligación te ya xtalike. Jich k'oem te bit'il chamenixe. Pero te k'alal ya xtal te yutsilal te Diose, amado hermano, ya xcha'kuxajix te bit'il cha'kuxajtesot te winike, amado hermano. Pero bin a te requisitoil o bin ut'il a te k'ot ta stojol ja' o te yak yalbel te Kajwaltike, yu'un yak awilbon a te kutsilale. Ayuk me sch'uunel awo'tan te xchi. Te ya sk'an te yak ach'uune te xchi. Entonces kermanotak, te ya jtatik ta ilel te a te waye, kermanotak, ta skuenta sch'uunel awo'tan yak awilbe yutsilal te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaje. Porque la yal ili ta verso 40, ma ba la jkalbatix teme yak ach'uun, ya me awilbe yutsilal te Diose. Jun pregunta la yal. Y te jo'otike muchas veces ya jk'ayojtaytik: ¿No te he dicho que si creyeres verás la gloria de Dios? te xchi, amado hermano. Ya jpastik repetir como jich bit'il te ch'in loro te xchi, ja' xan sututet yu'un te ala k'ayoje. Pero ma ba kich'beyejtik skuentahil bin a te yutsilal te Dios te ya la yal teme yak ach'uune ya ka'bat awil te xchije. Te yutsilal te Diose, kermanotak, ja' te ay jich te bit'il k'ot ta spasel ja' ants ini. Cham te sbankile, la yich'ix mukel y ay xchaneb k'ajk'al, tujix, xchi te la jkiltik ta sjun te Diose. Pero tal te Diose como Dios stukel, te yutsilal te Diose ja' te bintik chamenixe ya xju' ya xcha' yak' te ya xkuxe. Jich te bit'il te k'alal chamenotik to a, chamenotik o a, kermanotak, ta ayotik ta uts'inel, ayotik ta spasbeyel te bin a te ya sk'an yo'tan te balumilale. Y te tal te Kajwaltike la yik'otik talel jich k'ot te bit'il cha'kuxajotikixe. Pero ta yutsil yo'tan Dios. Y te Diose, amado hermano, ya sk'an te ya ya'bat xan awilbe bayel te yutsilal jich te bit'il la spas te Martae. Ya kiltik ta ora nax, amado hermano. Ya kiltik ta Primero de Reyes capítulo 17 k'alal ta 15. Ya kiltik primero la me awa'iy, por fe yak awilbe yutsilal te Diose. Ta skuenta sch'uunel awo'tan yak awilbe yutsilal te Dios awu'une, amado hermano. Ja' yu'un jun xan vuelta ya kal: Ch'uuna te Dios awu'une, amada hermana, hermano. Ya sk'an aya'bat awilbey te yutsilale. Ma jna' bin ut'il ayat ta ora ini. Ma jna' bin yilel te akuxlejale, amado hermano. Ja' nax ch'uuna te Dios, te ay jun Dios awu'un, te ay jun Dios awu'une, amado hermano, te ya sk'an ya ya'bat awilbey te yutsilale. Ya kiltik te li'e, kermanotak. Jich te me ba ants bajt spas te bin jalbot yu'un te Elías. Jich bayel k'ajk'al we' te Elías, te ants sok te mach'a ay yu'un, te xchije. Ya kiltik ta versículo antes yu'un 15, kermanotak, ay jtul me ba ants, xchi te sk'op te Diose. Jtul me ba ants te bin ut'il te mayuk uts te ya la bilukike. Mayuk uts te bin ya stujunike. Pero ya kiltik, amado hermano, te Diose la stikun bael te jalwanej yu'une. Te jun profetae la stikun bael: Bajan tey ta lugar abi, xchi sk'oblal te profetae. Y k'alal ya xk'ojat, ay jk'oponejix te jtul ants te ya ya'bat awe'el awuch'el, xchi sk'oblal. Pero bajt te profetae, te jalwanej yu'un te Diose, k'ojt a te ta naje. Y la yal: Bin awilel, ants, xchi sk'oblal. Lek ayon, xchi te antse. Sok lek ayon sok te kala kereme, como me ba ants ay la jtuj yala kerem. Pero te sk'op Diose la yal te jalwaneje: A'bon o pasmoj jsejpuk pan, xchi. Y a'bon jwe'el, xchi, jsejpuk pan. Pero te antse la, pero awa'iy, amado hermano, cómo es Dios de bueno. Te Diose sna'oj te ay escasez ta sna te me ba antse, ay wokol ta sna te me ba antse, como mayuk stak'in. Ja' xanix xujt'laj te ala harina, porque jich la yal. Ja' yu'un la stikun bael te j'abate, pero bin a te propósito yu'un te Diose. ¿Cuál era el propósito de Dios te la stikun bael te profeta yu'une? Yu'un te Diose ya sk'an ya yak' ta ilbel te yutsilal ta stojol te me'ba antse, pero te me'ba antse, aunque la spas dudar, pero ya kiltik bin k'oht ta pasel, amado hermano. Ya yu'un ya yal jich te me'ba ants bajt spas te bin jalbot yu'un te Elías, porque te Elíase pasmoj sejpuk te pane. Pero te antse ya yal, pero mayuk uts te kala harina, ja' xanix ala jxujch', xchi. Ilom jxujch' xanix ay ku'un te ala aceiteje. Ja' xanix ya xlok' a te ya jpas te ala pan te ya jwe'e, sok ya jpasbe ala jsejpuk pane te kala kereme. Y tey laj abi te binti ay ku'unkotike, y ja' xanix ya jmalikotik te ya xlajonkotike, xchi. Awa'iy te bin la yal te antse. Me queda un puñado de harina y un poquito de aceite, suficiente para hacerme una mi torta y para mi chamaco, xchi. Pero te profetae, jalbot te profeta te jalbot yu'un te abat yu'un te Diose la yal: Teme ya jna' te ja' xanix xujt te ala harina sok te aceite, pero a'bon primero jo'on, xchi sk'oblal te antse. Y te antse la kiltik ta versículo la yal, te antse bajt spas te bin jalbot yu'un te jalwanej Elías. Jich bayel k'ajk'al we' te Elías, pero hermanos, ma jna' teme la atajix ta ilele. Se supone que ay in escasez li' ta ini ta na ini, amado hermano, ta sna te ants te me'ba ta Sareptae, ay in escasez. Pero k'o te profeta yu'un te Diose, amado hermano, la sk'an te swe'ele. Qué abusivo xchiwan te joch winikotike, amado hermano. Te k'alal ayuk a ta escasez te ya xk'oht jtul jalwanej yu'un Dios, ak'bo jwe'el hermano te xchi ak'olale. Bin wan yak apas? Ya bal awa'bey te swe'ele o es que mero mayuk bin ay yu'un, mayuk bin ayix ku'un hermano, xchiotik ta ora nax. Jich te bit'il la spas te antse. Pero te bin ya sk'an ya jpastik entender, amado hermano, es que te jo'otike ma jna'tik bin a te plan yu'un te Diose. Jich te bit'il ma sna'oj a te antse. Pero te antse, amado hermano, de alguna manera la spas obedecer. Primero te obediencia trae mucha bendición. Jich jajch bahel, perdón, jich te me'ba ants bajt spas te bin jalbot yu'un te Elíase. K'alal la spas te pane, la ya'bey swe' te jalwanej yu'un te Diose. Y bajt xan yil te sbiluk te antse, p'ohl te s-harinae, p'ohl te aceite yu'une. La spas ek te yala tortae, la spas euk te storta te yala kereme, la spasbe te span yu'un ya swe'ejuk te abat yu'un te Diose, la spas swe'ejuk te pane y lok' a te la spasbe te ala kereme. Y ya yal te sk'op te Diose: Bayel k'ajk'al we' te Elías tey aje, xchi. Ma junuk nax we', junuk nax vuelta we' tey a te j-abat yu'un te Diose. Pero hermanos, te yutsilal te Diose ya yak' te ya xp'ohl. Te la jkiltik te una de las glorias te ay in abundancia te xchije. P'ohl te binti ay ta yutil sna te me'ba antse, amado hermano. We' bayel k'ajk'al te Elías, y we' bayel k'ajk'al te antse, y bayel k'ajk'al a'bot swe'el yu'un Dios te ala ch'in kereme te xchije. Te yutsilal te Diose ya yak' abundancia, hermanos. Pero ya sk'an ya jk'antik, kermanotak. Kajwal, mayuk bin ay ku'un xchukotik ta yalel, pero ya jk'an ya kilbat te awutsilale. Ma to jaluk ay bin k'oht ta jkuenta ya kaltik ta tseltal yu'un ma xya' ya te mach'a xk'opoj ta kaxlan k'ope. Ay mach'a taluk y la jkich' jalbiyel algo ya ya'bon ch'in. Ay bin ya jk'an ya kalbat xchi, mejor dicho ya kaltik. Pero yo'tik ya jk'an yak awa'bon, yak awik'on bahel ta uch'el sok te jalwaneje xchi. Pero ni junuk te ala peso ta jbolsa, kermanotak. Pero la yalbon, ma la spas bin bayel ya swe' te j-abate xchi. Yu'un la ay stut wokol ta xch'ujt, tsakbil la ta k'ux ch'ujtul xchi. Ja' yu'un ja' nax la ya swe' te wa'iye xchi, pero híjoles. Pero hermanos, ma le' ya te hermana ku'une la jkal. Es ja' jbendición y ja' ay to xchihon ta yorajil. ¿Cómo le voy a hacer? Ma jna' xchihon. Pero ya jpas arrebatar te jbendiciones xchi. Tal porque hermanos, te k'alal jich k'oht ta jkuenta ya'beyejonix Dios ay ja' versículo ini, kermanotak. Ta sk'ajk'alel te mayuk bin ay awu'une, kermanotak. Teme Dios ay ma la stikunbat talel yu'un yak achahpanbey te swe'ele. Pasa, jpastik. Dios ya ya'bat talel te bin a te yak atuhun yu'un yak awa'bey swe', yak awa'bey stuhun te mach'a ya xk'oht ta atojole. Y k'alal, amado hermano, te bit'il la jkiltik te antse, te la sch'uun te bin jalbot yu'un te jalwanej yu'un te Diose, patil a'bot suficiente comida, kermanotak. Pero te manch lajuk me yal te antse: no, primero voy a comer yo y qué me importa usted, te xchijuke. Ma la yilbe yutsilal te Diose. Ma la yilbe yutsilal te Diose. Pero como ta skaj te obediencia, kermanotak, ya kiltik, kermanotak, te la sch'uun te antse, la spasbe swe'el te siervoe, y la spas xan te yane, ya yil uts te s-harinae, ya yil uts y uts y uts. Y bayel k'ajk'al la yal te sk'op te Diose. Jich a'bot swe'el yuch'elik bayel k'ajk'al, xchi. Eso es uno, awa'iy. Yutsilal te Diose, k'alal bin yak awilbe yil yutsilal te Diose k'alal ay obediencia ta jkuxlejaltik, kermanotak. Pero ya kiltik xan bin k'ot ta skuenta mismo ants, mismo personaje, amado hermano. Miró la gloria de Dios, sí o sí. Había escasez, pero obedeció lo que el profeta le dijo. Hubo abundancia. Pero kiltik li', kermanotak, bin k'ot ta cha'kux te tut kerem te xchije. Ja' te tut kerem te ay bayel ja'bil a ta najil to. La yal te snane: mayukix kal awe'elkotik, ja' xanix a la xujt te al harina, ya jpas te jpane, jpejch ku'un, jpejch yu'un jkerem, te abi jmajlikotik bin ora ya xchamon, te xchije. Pero ma jich ak'ot porque a'bot yil yutsilal te Diose, a'bot abundancia, kiltik li'. Pero ya kiltik li' ta banti 17:22, ya yal te Jehová la ya'iybe sk'op te Elías, la yak': cha'kux ajuk te alale, te xchije. Talaj tulan chamel ta stojol te ch'in kereme, kermanotak, ja' te yal te meba antse. Talaj tulan chamel y bin k'ot ta pasel, cham te ala kereme. Te jnantik meba antse, kermanotak, jich te jpisiltik te jo'otik te me'il tatilotik te mach'a ayix yal snich'nabe, ya jna'tik te k'alal yak awil te ya xjuch te jkerem o te kach'ixtike, lom k'ux ya ka'iytik. Ok' te jnantik me'ele, och tulan te tulanij te yo'tane porque la spasbe reclamar te j-a'bat yu'une, a'bat yu'un Diose. Pero ya kiltik, amado hermano, te bin a te la spas te Diose. Te tal te meba antse: ja'at jalwanejat yu'un Dios. Ilawil te bin k'otix ta pasele. La awal te ma ba ya xcham, xchamon ta skaj te wi'nale, te ma ba ya xcham te jkerem ta skaj te wi'nale. Ilawil chamix, xchi. Tal chamel y chamix te jkereme, xchi te meba antse. Tal te jalwanej yu'un Dios, la sk'opon Dios te profetae. Y te bin k'ot ta pasele, amado hermano, ja' te la yilbe xan por segunda vez yutsilal te Diose, te meba antse. Primero la yilbe yutsilal Dios k'alal a'bot abundancia en alimento, te xchije. Te schebal vuelta la yilbe ta nopnax o ma jna'tik jayeb ja'bil k'ax te yutsilal te Dios la xcha' yilbe xan, ja' te k'alal cha'kux te ala kereme. Pero hermanos, bin ut'il la sta te bendición ini ja' meba ants ini. Lo que te bin ya repente ya xchukbes sba ku'un, amado hermano. Pero ¿cómo obtuvo su bendición a esta mujer? ¿Cómo fue que vio la gloria de Dios, que hubo abundancia en tiempo de escasez? ¿Cómo fue que vio, amado hermano, la gloria de Dios en tiempo de que chamix te ala kereme? Te ya jtajtik ta ilel ja' te obediencia. Obediencia a Dios. Ay wiche, kermanotak, ya ba jch'uuntik euk te jk'optike, kermano, sk'op te Diose. Santo Dios. Lajix tiempo, hermano Julio. Jesús. Hermanos, ya xwilon bahel, ya que Julito lajix tiempotik xchi. Hermanos, ya kil un rapidito aquí. A ver. A ver, ¿dónde estoy? Li'. Ta Éxodo 20:34 k'alal ta 35, ya awilbe yutsil Dios teme ya jpastik te bin ya sk'an te Diose. Ya kiltik te a'bat yu'un Dios li', amado hermano Moisés. A'bot jun croquis, amado hermano Moisés, jich ya kaltik croquis, a'bot yu'un te Dios te jalwanej, ja' te Moisés sbijile. Yak apasbon jich ini, xchi te Moisés, la spas obedecer. Ni lajuk ya'be algo más, ni lajuk slok'es algo menos, sino que la spas te obedecer de acuerdo a la instrucción de Dios, amado hermano. Y bin k'ot ta pasel te a te k'alal, amado hermano, te k'alal ju'ix a te najil pak' te jalbot spas yu'un te Diose, que te nube yu'un te Diose koj talel a te ta tabernáculo te a'bot spas te Moisés. Te k'alal, amado hermano, ju'ix a te najil pak'e, koj talel te gloria de Diose, amado hermano. Y bin ya sk'an ya yalbotik, bin ya sk'an ya ya'botik jna'tik, amado hermano, teme somos obedientes, amado hermano, te ya jpastik de acuerdo a la voluntad de Dios, kermanotak, ya kilbetik yutsilal te Diose. ¿Cuántos lo creen? Jayeb yak ach'uunik, kermanotak. Jpastik o jnoptik spasel te voluntad yu'un te Diose, amado hermano. Y k'alal jich ya jpastik, kermanotak, ya kilbetik yutsilal te Diose. Me ba ants ay in escasez, la yilbe yutsilal te Diose. Me ba ants cham te skereme, la yilbe yutsilal te Diose. ¿Pero por qué? Obediencia, kermanotak. Pero bin a te ya jpastik obedecer te Diose. Teme la yalbat a'beya swe'el te jalwanej ku'une, a'beya me. Pasa te bintik ay awu'une, a'beya, ma xk'exawat. Es que ja' nax ay ala chenek', chajpanbeya. Ch'ilbeya te ala chenek'e. Teme ay ala tomut jp'ijuk xan ix, a'beya. Y Dios ya ya'bat k'axem to a te bit'il yak awak'e. Teme ay chamel ta yutil anaje, k'opona te Diose. Ak'bon kil te awutsilale, xchian ta stojol te Diose, y ya ya'botik, kermanotak. Ay bayel ta chajp. Por fe, amado hermano, podemos ver la gloria de Dios. Por obediencia podemos ver la gloria de Dios. Pero te ants ta Sarepta la ya'be smajtan te Diose, k'alal la ya'be swe'el te jalwanej yu'une, por la ofrenda, amado hermano. Por causa de la ofrenda que tú le das a Dios, podemos ver la gloria de Dios, o puedes ver la gloria de Dios. Ja' yu'un tejk'an aba, kermanotak, por causa del tiempo ya jkejchantik jilel, kermanotak. Pero lom t'ujbil. Dios ya sk'an ya ya'bat awil te yutsilale. Dios ya sk'an ya spasat compartir te bayel te yutsilal te ya sk'an ya ya'bate. Pero ya sk'an te yak ak'anbeye, te ya jk'anbeye, para que ya ya'botik kilbetik te yutsilale. K'opontik jiche te Diose, kermanotak. Ya kil awil te li' ta tseltal te la jk'ase, ta skuenta sch'uhunel awo'tan yak awilbe yutsilal te Diose. Ta skuenta sch'uhunel mandar ya jtajtik te yutsilal te Diose. Ta skuenta yak'el smajtan te Diose ya jtajtik ta ilbeyel te yutsilal te Diose, kermanotak. Ak'a te smajtan Diose, kak'tik, hermanos. Aunque ma'yuk, pero te bin ay xujt'e, a'beya te Diose, no importa xi te cantidade, ja' nax te awo'tane, porque yilbat te awo'tane. Y k'alal ayat ta wokol escasez, te libro de las memorias ya me yich' jamel. Ya me ya'bat awilbe yutsilal te Diose. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero k'ohtuk ta ko'tankotik sok ja' kermanotak ini, Kajwal, bin ut'il ya kilbatkotik te awutsilale. Ak'bon jna'bekotik xan lek skuentahil, kuxul Dios. Ak'bonkotik revelación, entendimiento, discernimiento, Kajwal. K'oponawonkotik k'ajk'al ajk'abal, Kajwal. Teme ay mach'a ay ta wokole, Kajwal, a'beya yilbat te awutsilale, Kajwal, awokoluk. Awokoluk, kuxul Dios. Ak'bon kilbatkotik te awutsilal en tiempos, Padre, difíciles. Ak'a jtabatkotik ta ilel te awutsilale, Kajwal. Pero ak'bonkotik te fe, amado Dios de la gloria. Ak'bonkotik te obediencia, Kajwal Jesús. Ak'bonkotik, Kajwal, te yakuk xk'ohtan ko'tankotik te yak'el te amajtan ya sjam muk'ul ti'nahil te ya xtal bayel bendición ta jtojolkotike, Kajwal. Ja' jk'optik ta atojol ich'e, Jtat. Ja'at nax muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús.